Di ruang perawat, perawat memberikan instruksi dan penjelasan kepada mahasiswa praktek mengenai tindakan yang akan dilakukan sebelum ke kamar pasien. Assalamualaikum, selamat pagi adik-adik. Bagaimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik Pak. Baik, kalau gitu pada pagi hari ini kita akan melakukan bedside teaching yang akan dilakukan pada pasien atas nama Tuan W dengan kasus TBC. Jadi nanti kita akan mengajarkan pada Tuan W cara baku efektif. Ada yang tahu baku efektif itu apa? Pak, Ya, silakan. waktu efektif adalah merupakan untuk membantu mengeluarkan dahak dan membebankan jalan nafas dengan cara dibatukkan agar pasien lebih nyaman. Bagus. Jadi intinya baku efektif itu untuk mengeluarkan dahak secara optimal ya. Caranya tarik nafas panjang, buangkan. Tarik nafas panjang, buangkan. Yang ketiga kali tarik nafas panjang, kemudian baru batukan. Informasi secara lisan kepada pasien tentang tindakan yang akan dilakukan. Baik, sekarang kita akan melakukan langsung ke kamar pasien. Ya, Pak. Assalamualaikum Pak. Bagaimana Pak kabarnya hari ini? Apakah masih batuk atau masih ada dahak yang rasa di tenggorokan? Sebelumnya saya perawat Agus Salim yang berdinas pada hari ini. Di sini saya akan mengajarkan kepada Bapak teknik batuk efektif yang bertujuan untuk mengoptimalkan keluarnya dahak. Ya Pak, nanti saya akan dibantu oleh dua perawat mahasiswa dari Poltekkes Aceh, Dapat Tuan. Apakah Bapak bersedia? Baik, kalau bersedia nanti 30 menit ke depan kami akan kembali ke sini ya Pak. Baik ya Pak, terima kasih Pak. Assalamualaikum. Nah, jadi di sini kita siapkan dulu alat dan bahan untuk batuk efektif. Ada yang tahu apa-apa aja alatnya? Belum Pak. Nah, di sini Bapak akan memperkenalkan alat dan bahannya. Yang pertama ada handscoon, selanjutnya ada masker, ada tisu, ada bengkok, ada perlak dan alas, ada sputum pot yang berisi desinfektan. Selanjutnya ada air hangat. Baik, sekarang kita langsung saja ke kamar pasien. Assalamualaikum Pak. Selamat pagi Pak. Bagaimana Pak? Apakah masih batuk juga? Baik Pak, sesuai dengan kontrak kita tadi, kita akan melakukan batuk efektif di sini ya Pak. Di sini saya akan melakukan bersama dua rekan saya, yaitu ini ada adik mahasiswa yang sudah saya perkenalkan tadi, namanya Mulia, dan yang satu lagi namanya Mutahar. Baik Pak, kita akan melakukannya sekarang ya Pak. Baik Pak, sesuai dengan kontrak kita tadi, kita akan melakukan batuk efektif di sini. Kita akan melakukan bersama dengan adik mahasiswa. Sebelumnya posisi Bapak duduk ya Pak. Coba Pak, duduk Pak. Perawat mempersiapkan alat dan bahan, kemudian mencuci tangan terlebih dahulu. Baik, sebelumnya saya sudah mencuci tangan sebelum ke sini. Baik, yang pertama kita langsung saja memakai handscoon. Selanjutnya kita memasang perlak. Baik Pak, sebelumnya saya akan mencontohkan bagaimana baca efektif itu ya Pak.
Yang pertama kita tarik nafas dulu, buang. Yang kedua tarik nafas, buang. Yang ketiga tarik nafas, lalu basuhkan dengan keras. Baik Pak, apakah Bapak sudah mengerti? Sudah, Pak. Bagaimana adik-adik, apakah sudah mengerti? Pak. Nah, tapi selanjutnya kita akan mengajarkan kepada Bapak ini Bapak efektif. Nanti Bapak bisa ikuti saya ya Pak. Ikuti instruksi dari saya ya Pak. Coba Pak, tarik nafas ya Pak. Buang. Tarik nafas Pak. Buang. Tarik nafas Pak. Basuhkan Pak. Dan selanjutnya Bapak ikuti instruksi saya ya Pak. Tarik nafas Pak. Buang. Tarik nafas Pak. Buang. Nah yang ketiga kalinya Bapak tarik nafas, lalu nanti Bapak batuk yang kuat ya Pak. Tarik nafas Pak. Batuk Pak. Oke, kalau begitu Bapak coba minum dulu air hangatnya Pak, agar bisa mencegah iritasi pada tenggorokan. Sudah bagaimana adik-adik, apakah kalian paham? Pak. Baik, saya akan melihat salah satu dari kalian yang akan mencontohkan kepada Bapak ini cara batuk efektif. Pak, perkenalkan, nama saya Perawat Mulia Pahada dari mahasiswa Poltekkes Kemenkes Aceh. Saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang kedua kali. Bapak bersedia? Bersedia, Sus. Baik Pak. Selanjutnya saya akan memakai hand squat. Sebelumnya saya sudah mencuci tangan. Pak, setelah diajarkan yang pertama, apa Bapak bersedia untuk yang kedua kalinya untuk melakukan batuk efektif Pak? Bersedia, Sus. Sebelumnya Bapak ikuti instruksi saya sama kayak Bapak Agus. Tarik nafas, kemudian buang. Tarik nafas, kemudian buang. Tarik nafas untuk ketiga kali, kemudian batukkan agak keras. Bapak sudah mengerti? Bapak tarik nafas, kemudian buang. Tarik nafas, kemudian buang. Tarik nafas, kemudian batukkan agak lebih keras Pak. Bagaimana Pak? Pak, perasaannya lebih lega Pak? Sudah mulai, Sus. Kemudian berikan air minum hangat kepada pasien agar mencegah iritasi pada tenggorokan. Bagaimana Pak? Bagaimana Pak? Apakah Bapak sudah lega? Sudah lumayan, Sus. Ada yang perlu disampaikan Pak? Tidak. Baik, Pak. Setelah itu bereskan alat kembali. Oke Pak. Pak, silakan Pak, bertanya kembali Pak.
Udah baik, terima kasih. Apakah ada adik mahasiswa yang lain sudah paham? Paham, Pak. Baik, terima kasih Bapak. Kami telah mengajarkan kepada Bapak cara baku efektif. Ini nanti bisa Bapak lakukan dengan keluarga Bapak sendiri ya Pak. Baik Pak, sebelumnya kami